Yago, kubona nawe inshuro umaze kumubona amaso ku maso, urumva ni inshuro zibiri. Inshuro amaze kubona Yago ni inshuro ni zitatu. Rero niyo muzumva umuntu ngo bashwanye, mi na Yago tutakufa nini, ndugu yangu? Mupfiki, mupfiki? Twopfiki bera abanyamakuru imwe mwishe umuziki. Yavuyemwo erega, ntakirimwo. Ni twebwe, we yavuyemo, ntakirimwo. Didier Kiss. Kandi si Didier Kiss wenyene ngo ubafise ku mutwe aba diaspora, ngo umuseha uyora ngaho tubwiye. Kuri parcelle naguze si, ku modoka naguze si, Natwe kuri kamera bikadutangaza. niguriye si, kuri mikoro basi mfite, kuri aba diaspora uretse ko nta mafaranga yabo ndarya. Ivyo Bavuze ngo jewe ngo twarakundanye ngo na Nyakso. Voilà. Ubu ngo jewe ngo ziriya ngo views zo ku kiganiro cya Nyakso ngo naraboostinze ndengana, ntazi niyo biva niyo bija, urumva? Ako kantu rero, ako niko kabi. Ikiganiro cya Zebe. You and me, you and me. What's up guys, bonjour, bon après-midi et bonsoir. Ici c'est Bella au micro pour Magic Channel TV nkuko musanzwe mumenyereye. Uno musi rero bitu ni show na show. Ni ibintu show cyane, duse umutumire adasanzwe. Reka tumwite mu diaspora ko ntiyahora ngaha mu come from, donc ni bon. Bera, nakwiyamiye amajambo, Bera. Bella, karibu. Nakwiyamiye rero, murakoze cyane. Umeze neza? Ndaho, ndashima Imana. Tout va bien? Vraiment meze neza. Urashimira Imana. Okay. Ikibazo cya mbere mfise. Bella yatanguye kunyiyama kuva kare, urumva yampaye amalimite atahanye ukaharenga ndakwica, aha naho ukaharenga birakuja. Guys, bakunzi ba Magic Channel, ntabwo ngiye nakuhaye limite, umbaze ibyo ushaka byose. Ah voilà, Ntari. par exemple. Wagiye. Okay, icya mbere kwanza, byari bimeze gute mu Rwanda? Byari bimeze neza. Twarabonye yaratanguje Antisha TV online yiwe. Abantu mutaragenda bagira subscribe, sinzi icyo murindiriye. Abakunzi ba Magic, muze kugenda, Bella arababwira ibintu byose etu. Kwanza banza babwire imbere ko tubandanye. Yes, amazina yanjye ni Christabella Bigira Indabyi. Benshi barabizi ko ndi Umurundikazi cyangwa se Umunyarwandakazi, biterwa n'aho wize cyangwa n'aho wavukiye. N'ingene uvyumva. Benshi ngene uri bubyumve, ifata uko nyene. Iyi kenshi iyo ndi ngamvuga Ikirundi, n'abandi mu Rwanda nkavuga Ikinyarwanda, kuko hose ni muhira. Abenshi barabizi ko naciye kuri Bujahid, amasezerano arahera, biba ngombwa ko nja muri vacances, nja mu Rwanda. Nyuma ndavuga ati kubera iki umunwa nakoresha muri Bujahid, kubera iki ntukoresha nkabyaza umusaruro bijya nyine nakora hariya, nkabikoresha no kuri channel yanje? Ndagira idée yo gucreate channel, birakunda, ntibyanagoranye cyane. Ndashima n'Imana ku support imwe abantu bamwe bamwe bagiye bamfasha bicamo. Ni BCTV Show Bigira Indabyo Krista Bera, ni BCTV Show Bigira Indabyo. Ejo utazovuga ngo ni ya Bera ngo biki ni Bigira Indabyo Krista. Umva, ni izina ryiwe sha, yarabrevye, ni BC, ni bon. Kora subscribe kuri BCTV Show. Amaze iminsi ariko ndakora bivanye n'ubu ibintu bimwe bimwe iyo umuntu agitangura biba bigoye, ariko ndabasezeranya ko muri no minsi bigiye kugenda neza na bindi. Kwereka ako kantu kashoka ariko BC. BCTV Show, nara sinzi ko nka Scott arabizi. Iyo uri kura create channel hari akantu BC yari ihari, CB. Umva, umfete nashaka kubwira channel yanjye ijye mu mazina yanjye. Ngira Bigira Indabyi BC, nsanga ririko. CB, ndacurika Krista Bigira Indabyi, nsanga naho iriko, iryo TV nyene iriko. Nca ndiyumvira akantu noshirako, nca nsanga nshize ko TV Show, birakunze. Nca Nice. Entre tabela waratangwa entertainment yo mu Rwanda, wari usanzwe ukora no ngahanyu kwa twarabonye ibiganiro washize kuri mu Rwanda. Ya nihe différence itandukanye riri hagati ya entertainment yo mu Rwanda n'iyo mu Burundi? Bon, sinovuga ko hari itandukaniro rinini ririho. Mugari hari kubera ko baradusumvya iterambere, baradusumbya gukoresha imbuga ngurukanabumenyi. Nico kintu novuga ko nico cyonyine baturusha, kuko nimba nta kintu na kimwe shabera, nta kintu na kimwe baturusha. Baradusumbya gukunda ibintu byabo, bakadusumbya n'iterambere ry'umuziki canke kumenya gukoresha social media. Kuko iyo ugiye kuraba ikintu gero kinambabaza, Abanyarwanda ntibanyumve nabi, ni muhira. Ikintu gero kinambabaza ni ukuntu ugiye kuraba nk'ibiganiro usanga kenshi twe Abarundi turaba ibiganiro byo mu Rwanda. Kenshi ugasanga barabizi, ugasanga turi kuraba ibiganiro byo mu Rwanda kandi nga ntabyo turaba. Ugasanga nabyo ndiko ndaba. Kandi Sinzi n'ivy'iwacu ko ari twe biraryoshe. tubikora nabi, tutaremeza Abarundi canke tutaremeza iyi société turiko turakoreramo, ntiturayemeze ngo dukore ibintu bimeze neza. Sinzi ko hari kutabikunda ko dukora ibintu nyine badakunda. Ahubwo rero ngira ko nanabisabira abakunzi ba Magic, kuko abakunzi b'ino channel ni nabo usanga kuri izi channel zose, kenshi usanga tugiye tubahuriyeko. Rero nagira ndabasabe, ni dukoze nk'ikiganiro ugaca usanga ntikikuryoheye canke ntikimeze neza, mwoduha n'ama idées, kuko ati mutuzanire ibi, mudukorere ibi dushaka Kugira turyoherwe. Muryoherwe, kuko tubikora mwebwe, ni mwe ba CEO. Mudahari ngo mubirabe, ntabyo twokora. Shiramo muri comment uvuga ati dushaka ko dukorera ikiganiro kimeze uku, ikibaryohera mwebwe, kuko je birambabaza kubona umubare mwinshi bareba ibiganiro by'ahandi, twebwe iwacu batabiraba. Ya. None Bella nka Bella, wowe nka Bella, ni kihe kintu ushaka guhindura kuri TV ya online, ikintu gishasha genre utuzaniye nk'Abarundi kugira ivyo uriko uravuga dushobore kubikurikiza? Bo, nta kintu gishasha novuga ndiko noba nzanye, uretse gushira hamwe tugakorera industry yacu, umuziki wacu ugatera imbere nk'uko abandi tubona babigira. Ibyo bizogenda gute rero mu gihe twakundanye, twashize hamwe? Bera ntabwo dukundana. Bera ntidukundana. Ubu rero hariho ibintu by'ubu hypocrite. Bella na hypocrisie. Ubu hari ibintu by'ubu hypocrite. Bwa Aragutwengera, hatari. atagutwenge. Hama mugatera inkuru mukagenda. Rero ibyo tubireke, dushire hamwe, sibyo? Dushire hamwe. Je ndumva ko ahanini channel yanjye nashatse kuzamura impano. Hariho aba nuvuga urwaruka rufise impano bataronka aho babishikiriza. Bera nk'ubu unyu urashaka kuba ufise umu journaliste, uri umu journaliste kuri Magic, ufise umu star wawe. Ntabwo mvuze ko ari byo. Oya. Ni aka exemple ngo Ni exemple. Ukaba wumva wokoresha ujya wenyene, kandi hariyo abandi hasi bakeneye kuduza impano zabo ziduge. Rero jewe umuntu wese ugwaruka wiyumvamo ko afise ikuririmba, ibintu byose, impano ayoba afise yokumva ko yoteza imbere igihugu cacu, azondondere, aje kuri BCTV Show, umpamagare, hariyo contact zanje, undondere tuvugane, nguhe ikiganiro duteze imbere umuziki. Nico conyene novuga ko BCTV Show ngiye kuyikorera. Kandi Abarundi turashoboye. Aha. Cane. Hariho impano zinyegeje nyinshi za hatari kugira ati none wo uri hehe, wahora hehe? Guys, tuvyurane, tuvyurane. Ante tero hari urusaku twumvise yuko Bella na Yago musanzwe muri abagenzi, mugatumva yuko mino misi ko il y a un ça ne va pas, hari ikintu cyo Barabesha. barapfuye. Barabesha. Barabesha. Reka ndagutera inkuru rero, Bella, ndabivugire ngaho. Hari abantu bibaza Bella akagenda agakira ikintu, akumva ko byacitse. Urumva, reka ndaguha ukuri. Katubwize ukuri. Yago, kubona nawe inshuro umaze kumubona amaso ku maso, urumva, ni inshuro zibiri. Inshuro amaze kubona Yago ni inshuro ni zitatu. Ni 2021 ngenda ndamushira irya gift, narayimushiriye, turakora ikiganiro. Inshuro ya kabiri n'ejo bundi ndamushyiriye gift nanone ya ba Trezor bampaye, Ijya ya yo, voilà. Yayo? Ijya interview. Naho nyene, naho ntahandi hantu uretse kumubona agaca nko mu modoka agiye, canke kuvugana kuri telefone, WhatsApp, bro vib, ndakwereka chat yanjye nawe, nta bindi byatari birenze. Twe twumvise ngo muri ino minsi ya ça ne va pas. Nabavuze yuko kajya ka show, kubera usanzwe umufana Yago, ukunda ivyo akora, iki niki, tuvuga ati ah, reka nanje kuri TV yanje shire ko Jya show. kuri Muje kuri Jya kuri YouTube, usearching ama channel canke ugire ama channel, urabe afise TV show, urabe ukuntu angana. Ni menshi. Urabe ingene angana afise TV show ku ruhande, hama umbwire. Wanashima sinigeze niyumvira ngo kutwa ndamufana. Kumufana, ndamufana kuko niwe muntu nigiye ko ibintu by'itangazamakuru, naraba ingene akora nkavuga ati wow, akora ibintu bisa neza, kweka ije ntobikora, ndamwigira ko. Twese tuba dufise abo twigira ko. Barateye induru ngo na mu Burundi n'aba jewe nabenya YouTube, nta mu journaliste ngaha mu Burundi gukora kuri YouTube nari bwamenye, ariko narabizo mu Rwanda. So rero nibaza ko atari ibyo. Hari abantu tuzinanye mbera tuvugana kuri telefone tutarabonana, kandi bafise amazina akomeye mu Rwanda, tutarabonana amaso ku maso. Tutanazinanye. Rero niyo muzumva ngo bashwanye, mi na Yago tutakufa nini, ndugu yangu? Mupfiki, mupfiki? Twopfiki ni bya bintu by'isaku umuntu abona. Benshi baravuze ngo nuko nta support, nta ntibigeze bambona nja mu kiganiro kwa Yago ngo mvuge ngo nyine agiye kunkoresha No, ntibyabaye kuko je igihe nafungura channel, u Rwanda rwari ruri mu bihe byo kwibuka, nta biganiro byariko biratambuka. Yari indwi kandi n'iminsi 100. So, naramwandikiye, kumwandikira namwandikiye: "Bro, support, nkeneye support gutya na gutya." Ngo: "Se ushaka ko ngufashe iki?" Ndamubwira njye mbura umwanya wo kugira ngo duhure. Ah, ni wabuze umwanya? Nabuze umwanya wo Donc. kugira ngo duhure, ko yarambaje ngo ufashe gute, mbikore gute. Ndamubwira ati uku n'uku n'uku. Arambwira ati: "Sawa." Njye mbura umwanya rero wo kujayo, nta kindi kirenze kuri ibyo. Mbere yababwije ukuri, mwavyumvise rero. Entre-temps hariho statut wigeze gupostinga, ndashuhiwe igisohoka. Ndashuhiwe. Ngo Abarundi, ngo nama ndababwira mukreye, ngo ndabera nk'uyu, ngo copie ngo y'indirimbo ya Pole ya Raki. Abantu bera avuga dukunda ibyacu, none ndabera nawe karazugenza ngo twagize amakopi ibiki n'ibiki. Izo commentaires zaragushikiriye canke eske kubera iki wanditse irya statut? Ntibyanshikiriye. Ntizagushikiriye? Ntibyanshikiriye. Voilà. Gusa iyo ndirimbo ndanayipostinze by the kuri IG yanjye, narayipostinze kuko iyi ndirimbo iraryoshe. Ico nanse ni iki? Nanse ko nimba Bera uri mu itangazamakuru, cyane cyane abajournaliste nitwe twica umuziki ndundi. Urabyemera ibyo bintu ko ari twe tubyica? Somehow, yego. Wumvise ikosa ahantu riri, uracecetse, ntushatse kuvuga, ahubwo urashigikiye rya kosa nyine. Nitwe turiko turica umuziki w'iwacu mu gihe turiko turavuga iryo ndirimbo. Bera, ni ego canke oya iryo ndirimbo? Ego canke oya? Ni Gute? ego canke oya? Ndakubaza wewe, ni ego canke oya, Bella, iryo ndirimbo ya Ndashuhiwe ya Philbyte na Ya Easy Boy, ya. Nta hantu ihurira n'iya rap. Ni Shaja- ego canke Bella, ni Oya. ego Oya. Ntaho bihuriye. De ma part, ngerageze kumviriza. Erega twabonye statut ca turagenda turumviriza Ndashuhiwe. Pole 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 pole, je numvise umenga peut-être je sinzi umuziki, ntavyo nzi, gusa numvise umenga Nta namwe bihurira. Sha. Okay, nimba nta namwe bihurira. Reka hatubwire. Ah, ah, rega no, ce tugenda nimba nta kuverera namwe neza bihurira. Usanga twumvirize Okay. tuguruka. Si nimba nta namwe bihurira, nije numvise nabi. Numvise nabi. Okay, reka dufate Voilà. ko ari Si byo hari numvise naho nabi. bihurira, nitwe twumvise nabi. Mugabo nimba narumvise nabi, ndi mu bantu benshi bumvise nabi. Ah, donc hariho n'abandi bakubwira ati nibyo. Cyane. Yo Easy, par contre rero irya ndirimbo Icurange, nimba batari copyright, icurange, ucurange na n'iya rap. Ahubwo par contre hari indirimbo yo muri Nigeria bishaka gusa. Birasa n'iryo. C'est juste yuko ndayibagiye. Birasa Mugabo n'iryo. mugabo numvise atari Paul, ahubwo je numvise iyo yindi ndirimbo. Dufate rero ko na Rock yakubise copie. Voilà, tuca tubivuga gutyo, tuca turaba umvise Christian, tuca turaba iyo ya Nigeria niyo Raki yatangiye gusohoka kugira ngo ngo uzi impamvu nashize ko ya Rock. Iyo mvuga ngo indirimbo y'umuririmbyi w'umu Nigeria, nta n'umwe ari kubyitaho ngo ajye kurondera ngo iyo ndirimbo. Ahubwo benshi baciye bamenye iryo ndirimbo ya Rock, uti tugende turabe ko izo ndirimbo Voilà. Ubundi iryo ni bita showbiz, urumva? Nk'ubu hari abantu baciye bagenda baraba indirimbo ya Ndashuhiwe, baraba niyo Rock, bavuga ati izi ndirimbo tugomba kuziraba. Se abantu bareba sita cyane bagera nko ku 500 barenga, ugateka turabe izi ndirimbo. Iki nicyo bita showbiz, rero. Okay. Kandi hari ukuntu rero, hari ukuntu bavuga yuko Bera fana Rake vya hatari. Ngaho nanyumvira. Vya urumva vya danger, avuga ati jewe Rake kabisa. Aha kumufana, abaririmbyi bose bo ngaho iwacu barashoboye. Ndamufana kuko aririmba neza, afise na style yisangiye. Ngurase akantu ko kurenza kuri we. Ntako. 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 Isi basa ngo Petit frère. ntako. Petit frère, hari akantu ko kurenza kariho. Basa ngo ntako, arabiyamye. Ntako nukuri, ntako. Ni umuririmbyi uririmba neza, afise. Ahubwo sinzi impamvu Rock adashyigikirwa cyane cyane. Sinzi ko ari imbaraga nyashyiramo, ariko uriya mwana nako bomvuze ngo umwana ko ndamuruta, petit frère, ndakuruta. Urumva azi kuririmba, sinzi ko ashyiramo imbaraga nkeyi kubera kuriya kuntu asohora indirimbo buhoro buhoro, usanga ari kamwe ari kamwe. byiwe. Ariko azi kuririmba neza cyane, afise style yisangira. Sinzi ko urabyumva. Ni umuntu ntiwabonye indirimbo ye ya mbere yabaye agisohora ukuntu yakunzwe cyane. Yakata. Urumva rero hamwe yoshigikirwa, nibaza ko umuziki wacu nituwushyira mu ntoki zacu, mu biganza byacu. Bera, abanyamakuru imwe mwishe umuziki. Yavuyemwo rega, ntakirimwo. Ni twebwe, we yavuyemo, ntakirimwo. Sawa Krista, Krista hari ibintu bimubabaza sometimes. Ari ibintu bimbabaza kweri. Krista, birashitse bavuga ati industry y'Uburundi turayiguhaye, wewe urarongoye genre industry hanye. Ntibyo ukunda. Oh, birashitse kubera Krista arafise ingene ababara, aridoga, arababara. Rero tubwire. Urabona zanje bere ndidoga we, oh. Ahubwo ndabona ama screenshot y'abandi bantu ye bitube hatari. Urumva urakrea débat, aba ari nka débat, hanyuma bacatangura kuvuga. Nk'ubu iyo nawe wabikora ko ufise abandi bantu tudahuriye ko jewe, canke ibintu ushaka bikora kubera afise abantu tudahuriye ko, urumva nka kariya kantu nagize, nawe ukakagira n'undi akagira, iryo ndirimbo iba ifise ama views menshi, baja kuraba ko bati izi ndirimbo zitandukaniye. Or, nta namwe zihuriye. Baza kureba, voilà. Nta namwe zihuriye. Bagenda Bashaka kuziraba kuraba, ari reka zibiri. turabe, uyu ni Umurundi n'uyu ni Umurundi, reka turabe, nta namwe zihuriye. Kandi rero kungene Bera avyandika ngo Abarundi naba nababwiye bamumenya kukura ibintu vyanyu, natwe rero abantu ku rusaku gabona yanyu wofu umutwica avuga twashitseyo, duva kubona gusa guca anya, ah, urusaku, reka tugende turabe. Bonsoir ateta. N'ubu ndazi ko neza hari abantu batari bazi iyo ndirimbo ya Rap. Rap ni ukuri, agaca avuga ati reka ngende nyirabe, izi ndirimbo kweri zirasa. Ni showbiz, bro. Hari igihe babikora nk'ibintu ukazimwa ni ama beef, hakuna beef atamoya. Ni kugira Ahubwo juste ni promoting, voilà. None Bera, ndafise ikibazo kimwe. None genre gukora kwawe wifuza kubirangiriza aha mu Burundi canke uzobandanya mu Rwanda gukora? Narabivuze ko mugendi nga benshi barabizi ko mfise famille mu Rwanda. Ndi nga muga ngaha ni muhira, no mu Rwanda ni muhira. Ndi nga ndashobora gukora ibiganiro, muga cyane cyane nzokorera ngaha kubera ko nshaka umuziki w'u Burundi. Nicyo nshaka cyane cyane. Sometime ngiye mu Rwanda nkabona ingene apiga ama émission, ntazipiga, ariko siko Kama ngo kawa, nzokorera. kama dawa. Siko ngo nzokorera. Je ndi ngaha muhira, ngomba gukora kugira ngo mfatakanye n'abandi kuzamura umuziki ndundi. Okay. Afatikanye n'abandi mu kuzamura umuziki. W'Uburundi. Abarundi, surtout abantu bafise amatara mato mato, mwegere Krista ja twara turya umutima kuri Wewe, stati vyatari wa twagira ngo muntu n'ama beef. Hakuna beef. Twagira ngo urumva jare gatera ahantu izi kope muko kumviriza ikintu kavuga ati eske ibintu bihuriye he vraiment? Bera arasara canke Hirya arakomeye. nabikoze ndabishaka, hirya nabikoze ndabishaka. Ndazi hari abantu banyandikiye bakaraba, umwe akambwira ngo zirasa, uwundi akambwira ntabwo zisa, mugabo avuga ati ah, kumbe igihe wacu uja kuziraba fresh. Par Abone contre sawa. izi na hake barabonye izo stati, hari ico babivuzeko? Izi ntabwo tuvugana, ariko Rock turavugana. Yavuze ko iki? Ntacyo yavuze. Yaravuze. Rock arabizi ko ntakomeye neza mu mutwe. Ah, ufite nawe arabizi yuko hari ibintu bitagenda neza. Hari ibintu bitagenda neza. Yirandira caratubesha ngo bamwirukanye, urumva. Twe nyene ngaho imitima yari yasimvye, banje ugatereka tumubaze neza yuko ivyo bintu ari ivyo bamwirukanye mu Landry Rwanda. Showbiz arayizi. Landry no Muri Showbiz bamwe. arayumva. Arayumva kabisa. Piga titre nayibonye ndikanga, ndabona ndacanganyikiwe. Bera yatubwiye ibintu bishasha yatuzaniye ngaha anye aha iwacu, surtout kuduza abantu bato bato. Bafise Nanje impano ico ziri kintu hasi. ndakunda kukibona, abantu batoya hari kungene support itabashikira. Akitinya akavuga ati Bera ndamukunda, Bera kuri Magic ndamukuraye, ndamwegereye arampa ikiganiro, kuko usanga asikwa kuntu ko kwitinya. Jesse je nyegera, nyandikira 79 230 817, unyandikire umbwira ati mfise impano ebana, nubwo bitaragenda neza ariko nzemera nce hasi hejuru kameranye, tuzanakoresha telefone nari, ariko imana yawe ijya ahagaragara. Twaronse amatelefone meza, entreta ashobora gufata ikiganiro cyose kigahera. Jewe Bera ndafise ikibazo. Igihe uva muri Bujahiti hari utuntu Baza. hari utuntu twinshi twavuzwe. Okay, nuduki? O Bera na Iki cyiza c'ivyo bintu by'isaku, yani barabiyongeyaga ntabwo bingeraho. Vya vrai? Ngaho tumbwire. Sha Nawe. Jesse, nibaza yuko babivuga ntibigushikire. Ntibinshikire, tumbwire. Sha. Navuye muri Natwe, Bujahiti, hari abavuze ko nirukanwe. Reka twe Abavuze ko turuguhe. banyirukanye, Ya. abavuze Bakwirukanye genre kandi mwavanye nabi. Nabi. Uranavuga nabi, ndabizi. Kwa bosi wawe. Sasa Bera, biko waye vraiment? Navuze niko bavuze ko navuze nabi. Ya. Amatelefone ndakwereka message nabandikiye. Mbere ya telefone yawe iri hehe? Ari kuri charge. Ndayikwereka. Ya. Ntago Bera, je nimba dufitanye ikibazo nawe. Uzobibona. Ntiwihisha. Sinzi kumera nka, bon, c'est origine yo mu Rwanda, ariko sinzi kumera nkabo. Je dufitanye ikibazo, je dufise ingorane na wewe, no kukwegera sindakwegera. So, iyo umaze kuba akantu, je narasezeye, narabandikiye message kugira mfate umwanzuro. Bujahiti ni famille, abantu benshi barabizi ingene twakundana na Titi. Benshi barabizi ukuntu twakundana na Titi. Man, Titi twaravugana nk'umubyeyi, Titi twaraganira nk'umuvandimwe, nk'umumama nyene. Namufata nk'umubyeyi wanje, byinshi benshi batazi. Mugabo iyo umaze kubona ko wa mubano hari akantu karimo katari keza canke uri kurabangama, je sinari kuhaguma. Sinari kwemera kubandanya mbindyarya, niho nace ndabandikira. Akorera ako kantu k'indyarya ko turakagarukako. Nace ndabandikira, naga jewe aho kugira ngo umeze kuba indyarya imbere yanjye ku kazi ngakore na nabi, hari ikintu kiri mu mutima byo. Iyo message naranditse n'ubu ndacayifise. Nkimara kuyandika naciye nkora left. Nta muntu n'umwe yigeze umbaza muri budget ngo amaze ngo bimeze gute, message wanditse ni ukubera iki? Wanditse muri groupe? Yeah. Ya, aha. Kandi ubwa mbere rega bari banyirukanye. Ubwa mbere bankuye muri groupe yo ku kazi, nazi naranisigura ku ikosa ni nakoze ry'ikiganiro nakoze ku yindi channel. Ntarisigura, aba die remove. Kwa kuntu uba uri mu kazi udafise amasezerano, bakwirukana nk'imbesire, nk'imbwa, nk'amayibobo. Ndasaba ikigongwe nk'uko nari ndi muri famille, ndasaba ikigongwe. Ibi ndabivuga ngaho abantu baguma biyumvira ibintu bitari byo canke bazana amabifana atari babyumve. Kushira nasabye ikigongwe, barambabarira, nsubira mu kazi. Ishura kabiri je nasezeye bera, ndabandikira message muri groupe ca ndavamo. Nta n'umwe yigeze usanga inbox ngo ambaze ati: "Bera, ko nk'umukozi wawe twari tumaranye igihe, byagenze gute? Byagenze gute? Ibintu wanditse n'ibiki?" Gushikaho narinze ngenda, nta n'umwe yigeze ambaza. None Bera, atari banga, icatumye irya kabiri uca uvuga ati no, ko urumva irya mbere harabaye amakosa etu uri excuse, biragenda neza, icatumye uca uhava irya kabiri cari gihe? Nase kuba indyarya yo kuguma ahantu bitariko bigenda neza, ntaja ku kazi ngo numve ndi à l'aise. Nje ku kazi numve ntamerewe neza, ca ndasezera. None gute utari umerewe neza? C'est-à-dire bijya vya mbere ntivyaguhezemo? Je nta nzigo ngira. Nta nubwo mbika inzigo ngo bikinga umuntu yangiriye siwezi. Iyo man ndi no stress, ibi bintu byo kunstressa mu mutwe, je mba mfise ibintu byinshi mu mutwe, unzaniye n'ibindi rero uca usanga byaparanga. Ibintu bibaye nabi. Eh, biba nabi. Mugabo urumva nta kintu catari. Nta kintu catari. Nta kintu Muravugana cabaye. neza. Sema eswe bari ni block mu Ntiyumva none. Nari muhari man, nari muhari n'ukuri kwa Mungu. Ngene twa twibaniye neza, gaca dutandukana nabi. Même n'aba collègues ntibakubaza ati ba Benishu ati Ah, bari Krista kweri niuriza. kuvuyemwo vraiment? Barambaje ati: "Eh, kumbe bire tubiko sérieux." Ariko nk'abakozi twaraganira. Ambwira ati: "Ibintu bimeze uku n'uku n'uku, mi naona hapa tasumbuana, kanigire hakiri kare." Muguru urumva ko Brian ari ibintu ariko araduhisha, ibintu bimeze uku n'uku. Ushaka Ivyo bintu gasubire, ni ivyahe? bigushikane kukiga Bitubwire. mbere. Oya, Urusaku. bitubwire tubimenye. Urusaku. Urusaku ruveho erega, ngaho uzagumana utuntu. Ah, none ivyo bintu ni Babaye, menya biki? ko nta kintu catari twapfuye na Bujayiti, nuko byagenze kujya nyine nakubwiye. Message ndekwereka, sindayifuta kugira ngo byibuze abantu bariko baravuga ko Bujayiti yaranyirukanye, hari n'ibindi bivugwa byinshi bitari. Guys, hari ibindi bintu bivugwa nko kuri boss atari byo, atari na hamwe. Je na boss ni ebana, ndamwubaha na mabuja. Ahubwo je ikintu cyambabaje nuko tutakivugana na Titi. Titi rega je ndagukunda Titi, ni kwa Mungu. Je kandi wowe uri umubyeyi wanje, ibyo bintu rero ndebloka, basi tuze turavugana. Akuderuza usubira ku kazi, uravyemera? Ku kazi. Anakudeblock, unarudia kazi. Oyaha, erega ujya uraba iyo ukundanye n'umuntu. Je abantu bose tuja muri relation ntabwo dutandukana nk'imbwa cyangwa nk'amayibobo, tubandanye turi abajama, maisha naendelee. Après ivyo onya, après ama dispute, ubuzima burabandanya. Ubuzima burabandanya. Je kweri hari igihe mani nicara nkaraba utuvideo twaradufatana amabuja wanje, nkumva ndariyaga nuko nimba nduposte ntavyo ari bubone. Numva birambabaje. Ukizwa n'agahinda. Nkicwa n'agahinda. Gusa kame murashaka ko musaba kuvugana. Ica sana, ndamukumbuye Titiro. Unataka na baraka zake. Ahubwo je nzajya kumureba. Urakera n'imigisha yiwe kame. Yego, nk'umuvyeyi nukuri avuga Imana, ati nk'umuvyeyi. Titi yampaye akazi atangoye, yarambwira ati iyi ngo uje mu kazi ukore stage, nimbona ubishoboye nzaka. Yari afise uburenganzira bwo kumbwira ati caho ugende singushaka. Ampa akazi, tubana neza. Imana, ndamwubaha, Mana, ndamwubaha. Rero kumva ko turiko turavugana birambabaza. Gusa nyene aho kugira tubane ndi indyarya ndi mu kazi, twabana nk'indyarya ntari mu kazi, kuko tubaye indyarya ndi mu kazi, akazi kakangirika. Ariko tubaye indyarya turi hanze, ubuzima bwabandanya, kila mtu anajua vyake. Kandi rero Bella afise ukungene ibintu vya hypocrisie, urumva arabigwanya. Nk'ubu nawe, reka tuve kuri kamera, ndakubwira. Voilà, arabigwanya tellement bitu bya hatari, arabigwanya Ndabyanga, vraiment. Kandi ndabyanga. ndavuga ko Bella Bera, ndabyanga. hari utuntu adahuriza ko n'abakobwa. Ego kweli, niyo mpamvu None bahora bavuga ngo usikiye ikibazo best none usikiye ikibazo. Sipenda ibyo sazi umukobwa mwicaranye rimwe, kabiri, gatatu, n'urusaku. N'urusaku? Iyo muriko muravuga. Nuko onye urumva ibintu vy'indyarya. Nikomeze ubu hypocrite ntabwo ngira. Jewe mbabaje ndaza nkakubwira. Hari abantu Nivyo tutavugana. vyiza. Bera, ndakunyera akantu ngo ebana mina bishi sitaki ibyaje bishi. Akatirana nabi, jewe Nta nkatiye bintu gutyo. birebire. Ehe. Nta bintu birebire ngo canke na nimero yanje afude. Vya vrai. Kugira ntituze dutere igora. Gusa rero hariyo akantu nabaye confused nako, ukuntu Bella Amaze. akumbuye Titi, akumbuye mabuja wiwe, ni ibintu nyene hana. Uretse impamvu ndamukumbuye, reka ndaguhe, je nta mutima mubingira Bera. Voilà, ehe. Impamvu ndamukumbuye, hari ibihe nzi twanyuzemo njye nawe, yari yabaye inshuti yanjye byatari. Navuye muri Budget yaburamo, ndagiye muri Budget mu kwa kabiri, numva mu kwa 12, numva hari haburamo amezi 2 kugira ngo umwaka uhere. Hari ubuzima twari tubanyemo njye nawe nk'umubyeyi. Rero ibyo bihe ndabikumbura. None Titi mwahuye juste uko nyene, ko yavuze ati ngo je naragiye tu acambwira. N'umuntu yantwaye ni Stacy da Queen wantwaye muri Budget. Muri Bujahid. Nashaka akazi, aca arambwira ati reka ndagutware muri Bujahid. Arababwira ati turavugana, arambwira ati ntaco, ejo uzoze utangure akazi turabe ko ushoboye. Ntibangoye, ukwezi kwaraheze tena, jewe n'amafaranga nahora ndayaronga fresh. Ukwezi kwezi bahora bampa ubusamire bwanjye fresh. Ata kibazo na Nta kimwe. kibazo na kimwe ngize. Et puis rero n'aba collègues bawe ucubona babagize ba Benishu na CK, voilà, bavuye. Wowe ukimenya juste ko bavuye, n'ikihe kintu, cyangwa wari usanzwe ubizi kubera aba collègues baravugana? Shana, aho naba mbeshe ngiye kuko babimbwiye. Aho naba ngiye kubambika ibara, kandi Jesse abantu banze barabizi ko mvugisha ukuri. Gusa naratunguwe C'est vrai. kubona Step Media, noneho CK na kavuga, naona gisi bariko wanatembea kuba wawili wanatembea. Ayo babiba tuvuga ati hari Hari akantu. Akantu. Byari byarateguwe. Barakundana, baguma bagendana. Ndabona ko hari akantu. Gusa ntibyambabaje kuko iterambere Bujahit ni kimwe mu itangazamakuru careze abantu benshi. Benshi cane. Benshi cane. Gose, Niyo mpamvu gushika kuri ino saha ndabubaha, kuko hari aho bankuye naho ngeze, ndabibashimira. Iyo batambonamo iyo mpano ndiko ndereka abandi, ntibyari gukunda. Rero ndabashimira cyane, ni benshi bavuye hariya hantu. Hari abantu benshi tuzi babanje guca muri Bujahid, n'aba Krista n'aba Benishu. Ewane, Bujahid yubahwe en fait. Isaac, Ozi, bote. Ngo na Scott, na Scott yaciye muri Scott ni wo muri Bujahid. Famille. Ahubwo rero koko dukora nk'akantu nk'abantu Ego, vraiment. baciye Scott, sibyo, nk'abantu baciye turaba ukuntu tubigenza. Mugavamo mu award wa School K, vraiment. Ni ukuri. Ni umuvyeyi Arabikwiye. mwiza. Kuko yari Yarareze umuvyeyi vraiment, mwiza. arasohora. Kabisa. Muravyumva, Scott nawe ari mu byo ntibirakura Scott. Kandi rero idée ni ya Bella, murondera kweli. akantu hama kuke murabingene mumushima kubera vraiment Cane. Bujahid ni umuvyeyi. Ntitwereka kuvuga ko kuke yagaragaje izi mpano za bamwe bamwe benshi tutari kumenya, ariko twabamenye kubera Bujahid. Ya, kandi rero biba ari akantu gato nako gushima Bella. Nimba umuntu agukora akantu gato, mushimire, kuko hari aho yakuvanye naho Naho uri ugeze. kurashika. kubera aho. Ubu ndazi we Magic ntabwo wabivuga nabi. Wakwica. Ndasara. Niyo wagenda. Ntibikunda. Niyo wikwica. Ntibikunda, nzoyiyaga. Murabyumva rero, Bella urusaku urumva. Urusaku nanone kandi. Ntigopfa ruhenze. Reka turagize tutaravyibagira. Vraiment, je ngira meze turagize tutaravyibagira. Nta kintu waba ufise wibagiye kutubwira kubwira nk'abakunzi ba Sitaje. Magic? Byose wabivuze. Ahubwo wowe urwo rusaku kubera icyo uryamana hakunirwa n'ijambo ryanirwa n'uribwiye. Oya, je Ikiganiro gishaka kimara isaha yose, ibyo by'urusaku je bivuga. Ntanga urusaku rusaba prévu. Urwo rundi ntabwo sinarutoza neza umunsi. Ntiwarutoza. Narutoza. Okay. Mbwira ibyo watohoje utaramenya amakuru ngo nyaguhe. Bera na diaspora, Bera Ase diaspora. Watu wa diaspora anabatesa. Hari witwa Didier Kisi wewe. Ngaho nanyumvira. Je urumva ubuho ntirukiwa rusaku, ndabivuze, nabavuze n'amazina. Bera biko waye bitu biko waye. Didier Kiss. Kandi si Didier Kisi wenyene ngo ubafise ku mutwe aba diaspora, ngo umuseha uyora ngaho tubwiye. Kuri parcelle naguze si, ku modoka naguze si, Natwe kuri kamera bikadutangaza. niguriye si, kuri mikoro basi mfite kuri aba diaspora. Ngo aho. Ni kwa kuntu umuntu amenya kwivugana n'abantu neza. Azi kuvuga abantu. Kimwe nomuvugago ni umuntu yiyumvira. Kisi ariyumvira. Hari abantu benshi bazi ngo bitewe kupenda wademu ni bakawaida, umuhungu aba agomba gukunda abakobwa uko ashaka. Sawa. Ibisanzwe, ariko afise akantu ko kwiyumvira. Nimba Kisi ashaka kwiyumvira agashimira, ntaco ndamuha, nta kintu na kimwe ndamuha, ariko akavuga ati: "Ndashimiye Krista, muri Buja Forever hari ico wamfashije." Nuko ari ico abona, naho kuba ari gato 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 cyane, ariko byibuze aramenya ko hari akantu namufashije. Ni umuntu yiyumvira cyane. Ba Saido turavugana, Janviero turavugana, Barotel turavugana nk'aba grand frère, nk'iniga kwa kuntu kwanjye mvuga ati: "Bro, niyaje." Safi. Microphone ico ata 100,000 yawe, ibintu bisanzwe. Urumva Bera, et voilà, kumva ivyo bavuga ntibabeshe. Nisi kandi ni amakosa Scott. Ngibyo. Siyo makosa gusa, niko jemerewe nabi nta n'100,000 basije nirwaneho. Nk'ubu mu minsi iza Kisi nambwira ati: "Ebana, nta micro mfise." Saido nawe bajya bararongoye muta. Uwase abagore ahantu barongoye ntubikoze. Mugana Kisi yararongoye, bose ubu nyafise abagore. Nta muntu umwe uzosubira kwaka amahera ngo yaguhe. Kubera iki none? Oya. Ah, Krista, Burya uriko uratuka abagore Umva abagore babo kandi kandi burya urugo n'umugore. Bari nimba barancorera nka 100,000, avuga ati: "Nahageze." Nayo uretse ko nta mafaranga yabo ndarya. Yo mama Bera. Cyambera ngo waye ikiganiro kiryoshye. Waye ikiganiro kiryoshye. Urumva nta mafaranga yabo arajya, mugabo urumva yuko Nacora ama 100,000. Urumva uracora mbwa nayo urajya. Ntayo ndarya. Uracora bakemera hama bigahera. Umunsi naguze. Sawa, urakoze kutugira ibijuju, bandanya ucora utajya. Oya, abakunzi ba Magic ndabakunda cyane. Mujye kuri BCTV Show mukande subscribe, guys. Nta kamera mfite, nta mikoro mfite, nta kintu na kimwe mfite. Scott ukibeshya ukagakata. Nzogufasha kumukubita nashobora. Ukigenda ugakata kano kantu. Ndabakunda cyane. Je vraiment nukuri je ndisabiye basha munterere. Kandi Naho usaba si mubi, kwiba nico naho cawe. nterera 100, naho ngurira mikoro ntacyo. Scott yambwiye ngo mikoro ngo nangaye 700,000 ziba ari 4. 4 vraiment. Dori. Naho wonterera mikoro, ndafise imigambi yo kugurisha telefone, ariko reka mbanze ndinde Ntaravyiga neza. ndabe ko abafana ba Magic ari uzoncorera basi na sandorari nkagura mikoro, naho yoba imwe. Ndabakunda cyane. Bera wambaye, ndagukunda. Urumva nkurikiranira ibiganiro byawe bya Lendi Mesha. Déclaration, urikumva? Okay. Ubikora neza. Tujye tuvugisha ukuri, hari abantu bavuga ngo ntushobora gushima umuntu ukora igikorwa kigaragara neza, mushimire. Hari wewe, hari Kabosi, mane mwubahwe. Merci beaucoup. C'est Et merci de sa part ya Kabosi, urakoze cyane Bera, tugushimire. Yego sha, mwakoze cyane. Bera wamvugishije amajambo menshi. Oya, si menshi, yo je nagerageje kuvuga makeya vraiment. Urusaku. Iyo mvuga menshi. Bera, urusaku rurekera. Abasaya. Urusaku rurekere randi randi rujyanye, murekere urusaku. Ujye ntamurekeye vraiment, gusa urumva jugu wanje kameme hari harimo utuntu nyene duhura. Uravyumva ya Bera, merci beaucoup. Merci nawe wakoze cyane. Twibutsa abakunzi ba Magic mukore subscribe, dushigikirane, n'intera imbere. Bera agatera imbere, bizoba ari byiza, bizogushimisha, kuko ndazi ntiworyoherwa turi mu ibarabara ataco tuko turakora. Ni mwebwe dukorera, dutezanye imbere rero kugira ibintu bigende neza. N'igihugu cacu tugihe irindi shema. Ante ta Scott araza kubaha link ya BCTV Show. Scott agomba kwishira hariya hasi. Scott utayishizeko Ategerezwa. Magic ndabarangira ahantu ikorera, ndabishira muri comment. Scott araza kubaha link, mugire subscribe. Abataragira subscribe kuri Magic Channel, muyigire. Abasabone bacu nabo mugende kuri BCT. Bera aratanga show vraiment, muze mugende abahe show Nk'ubu ibintu bitesa cyane. Nk'ubu niwambajije ukuntu bavuze ngo jewe ngo twarakundanye ngo na Nyakso. Voilà. Ubu ngo jewe ngo ziriya ngo views zo ku kiganiro cya Nyakso ngo naraboostinze ndengana, ntazi niyo biva niyo bija, urumva? Ako kantu rero, ako niko kabi. Ikiganiro cya Ezebe. Ako niko kabi. Part two. Ako rero naze kukabaza kubera akantu nta ma preuve rega. Part 2, ubwo ni part 2. Part 2 à suivre. Je mfise byinshi mugabo gusa sindaronka nyene udusubije turi siyo nca ndamuhamagara kandi ndabwire umva twose. Jewe zondondera, ndi hano gwe. Bakunzi ba Magic, tubashimire cyane. Twari kumwe na Krista Bella. Ja kuri Instagram nitwa Krista Dione Bella, ndemera Bella. Ego, vraiment, Krista Lion. Kandi nawe nasaga mara ibintu bishushe, je murambona yo mana yanje, ariko se man, Live, Abarundi ibiki? mwaratanzwe, nimukunda show, abantu mukunda show gata following Krista Lion BCTV Show, hama abahe show ibintu bitesa sana sana sana. Tubashimire cyane, tuze ko muza gukora ivyo twabwiye, nkuko natwe muri two tubakunda cyane, ba CEO bacu, ababosi bacu bataye. Ciao ciao, bisous.